Ta na ka liang yong nga, pyrkhat o, yow lai ne, chem i jingsngewsih ko khraw tam. Ko hynrei u DC, um chah u tang psiah ha ka kamra yong o. Kamjooh nga klam o ha ne ka sngi u pynche o ya ki paidbah, khamtam ya ki pli ki malla, kiwa kawan sien, kawan snem da chong ki pli, hadooh u pon i da lockdown, hadooh kane le la man ka toh chisnem pura. Tæ nga kyntu o, khamtam ya ka sorkar, wa katai ka down payment yong ki, mem ye ki u phah hadooh katni. Na kata ka daw tæ man nga kwah u yoh ki pli ka hok ka sok yong ki, khamtam toh na mynta kiwa chong wai yong ki. Ha ka chong wai la boon ki chah beh kani, na mynta um yoh ki pli u likhi likhan, na mynta ka dei ka sorkar mem pyrkhat ko, na i ka daw, u mem phah ko, mem e ko kata ka labour ko da yoh yong ki, ko hok yong ki. Hynrei da u DC la u mem pyrwa. I hei pyrwa lai nyngkong u ma yoh ai o i guduk guduk. Tangwa, hynrei man pait heini mynta um em kwah u pait ya ki sem chiliang ki kup chiliang. Wa hynrei ki pli um tip wa thngan ki mo, mem thngan ki na mo. U kdang tang i ki, ki duhun ki. Khamtam i kane ka khubor wa da yoh i ne ka step. Ki jingshah la yoh beiñ ki pli ki nongchong yaw. Wa, im tip i, manda yoh ki u pait ne, yoh ai ki pli. Wa ki pli, hynrei ki SP la mem pyrkhat ki. Wa, ka wan ki jingdooh yong ki pli, wa thngan ki, u mih ki ha ka yaw. Ne mynta itæ, ki him noh ki, leh noh ki, pynjot ki pynpra ki na mynta, i tiar i tar ki, chim noh ki, ne mynta itæ. Yow tæ nan hi, possible. Na ka liang yong nga wan nga wan ne ka sngi. Neibhah nadooh ni wa dep da ya lai jong si wa ong u. Yow wai ka kata ka yaw, yow ya krehlang i chirup. Hynrei man poi ne ka sngi, man lai cha o ta ong u. Ym yoh ki u psiah, ym yoh ya klam, man ka i ka jingmut yow beiñ i ki nongchong yaw. I hoi mo u thngan i o biang ka tulop, o biang na dong cha dong. Tæ man kyrpad i ki paidbah lane ki sorkar, ki sorkar leh ka u pyrkhat ki iwa dooh, ym hoi leh beiñ ki, ym hoi chah yow beiñ i, neibhah i leh kiwa khih mala, tæ i dei yow pyrsa khon i, toh u pyrkhat ki tæ, ymtoh yow beiñ ki, toh u pyrkhat ki dei miat ne ni chakhmat, yow kreh kam lang hi i chirup. Du tæ dei. Nga wan pynsen o kam ka wi ne ka chairperson yong ka JSM Women Wings. Wa da yoh i chibun ki phone call na ki para chongwai na ne na ki para chongdai ne na ki para jan. Wa da ut ki pli hei jingtoh ha ka yaw hi ha ka hat hi. I kam na ka liang ka JSM Women Wings sñiaw chim, sñiaw khia i hadooh kattæ kattæ yei jingkyrpad yeiwa thngan ki long. Hynrei da pyrchang i katto katni u e jingyarap, hynrei itæ jingyarap yong i wym ye u pynbiang kamtæ. Da bun ki phone call wa da pan jingyarap ki hei jingyatoh hi wa ka yaw, ong ki toh kong phi kam ki seiñ manbei tæ pyrchang u yalai. Nane pyrchang u ya i lad i luti ya i yoh u lai, yoh u song yaw. Tæ ha ka jingsakhiat ni leh nga man noh kam ka wi ne katæ ka nongchong yaw. Wa yoh chem u DC, hei jooh i por man noh kam ka wi ne katæ ka general yong ka chairperson yong ka Women Wings yong ka JSM. Hynrei sñiawsih wa u ong heitai, manda wan heitai, wat ya katæ ka seiñ yong nga leh ym pdiang de u DC. Tæ kynthup wa ka yaw leh ym pdiang de u DC. Tæ ka ye ka jingeh wa nga wa hap u yieñ ar tylli kitæ ki luti wa yieñ heini kam ka manbei. Kam ka manbei nga chem o itæ i jingjia nane i chem itæ i saja hadooh kattæ kattæ ya ki wi. Neibhah wa toh wa u DC ym em de u kheiñ u, nane wym em de u kheiñ snep u ya ki nongchongdai kiwa mala, chi kham i miet, chi kham i step. Hei jingtoh wa ka bai wai. Ka bai wai katkam man katni nga katkam ki phone call heini da em ki 45 tylli kiwa da pan jingkyrpad, wa ong ki kong i da chah beh jubor i katkam hawa man katni. Ki bru kiwa chong ha yaw kiwa im lai khih lai sait thad hynrei katkam man kattæ wa di bynta uni u Covid. Ki bru hap ki u chong yung, wym yoh de ki u psiah ne wi dong che wi dong. Tæ kamtæ kyrpad ki pli wow, ka ye ka lad wow leh i heini hynrei wan Wa ka lad wa kwah ya pynsñiaw nane ya tai wa DC mem yoh lad ya tai ne. Tæ wa man se hap u pynmih nane ha ka khubor de wa burom hi u pa ka district hini. De wa burom u pa ka district to sñiaw to ut na ka bynta ki duk. Na bynta ki duk ki jynjar. Kamo wa toh wa chisien ka sngi ka snam yong wa duk da ut ka. Dui tai, tai. Neiliang yong ka seng Ri-loom Jaintia Traders Association i dap i ka mynsiem ko sñiawsih wa nei por kawa ha ka por 1 waje da ka seng da mut ko lai ya chem wa DC u pynkynmaw hei jingyatoh wa katu ka last meeting ko da yoh i pynman ha ka 14 tarik yong uni u bnai June 2021. Ko i pyrkhat ka mon u wai ya ki yaw ki hat ha kini ki tayaw ki wan. Bad ha katu ka jingyaklam kam pynkynmaw ka liang yong DC da khana chiew iwa toh wa ka rukom wai ya ki yaw ki hat u man ko ka percentage. Neiliang yong ka seng hawa yoh ko ya ka jubab ko wa u DC. Lyngba ka media khana wa toh ka jingsñiawthooh bakla yong ka seng, i na ka liang yong seng kwah i pynche kamni ha jingyatoh wa tu ka jingong yong ka seng nu Blai da ki ot ki wen katu toh neibynta yong kitu wa dep inject tika donhi. Hynrei hadien wa u DC da pynche wa toh u Blai 20%, i kam ka seng yong ki nongchong yaw i leh pdiang i ya ka jing e jingmut yong u DC wa man u pa yong ka district. Bad hei jingyatoh wa katæ, neiliang yong ka seng, ho yoh ko i khubor wa u DC da e u kwah i lai chem kyrpang kyrpang u DC ne, hynrei da ki mynsiem u sñiawsih u tip wa manda poh i tai chah beh pynban ka ki member ki yong i kam ki nongchong dai. Bad ntip ini ki daw chah beh i hei jingskhiat kam u pa yong ka district, ho wan i kam ki nongkhih mala, kam ki nongchong yaw, kam ki nongkamai kari, toh ka kamram yong ki toh pdiang i yow u ya selok, yow u ya chem jingmut chirup chirup, kam mon u ya krehlang neibhah. Ong hini por wa toh i kam ka seng Ri-loom Jaintia Traders Association i toh ki nongrah khubor cha ki para nongchong dai ki yong i ko em hapoh ka Ri-loom Jaintia waroh i kawi. Tæ hei jingyatoh kani na ka liang yong ka seng i sñiawsih i, dap i mynsiem u sñiawsih halor kani ka jingleh u DC, mei lad u ya chem u i. Tæ ka bynta ko ar ko kwah u klam hini toh kam yoh i lyngba ki khubor ki media kiwa da mih ha ka por nei step, wa boon na ki nongchong yaw yong i da chah kni ki ya ki jhur ki soh ki mar ki mata ki yong ki ha ki bor yong ka sorkar yong ka West Jaintia Hills District. Pynman ko i u dap i da ka mynsiem ko sñiaw khia, ko sñiawsih adooh katæ katæ. Kam ki nongchong chnong, kam ki nongkhih mala, hato i mem hok i mo u lai da i ki mar ki mata ki yong i. Nga kwah pynkynmaw chisien wa ong i ka total curfew, nga yoh ko boon hi ki dukan yoh ki u dai kat wa ngai wa mon ki. Hawa ki wi yoh ki u dai, i kam ki nongmala le em hi ka hok u lai. Neibhah hawa i u li toh lem hoi, hap i mih chakhmat yow li dai ki jhur ki soh yong i. Hynrei ko sñiawsih ti manda rah i chah kni ki. Nalor wym yoh de u li khih ha kini ki ar bnai le bnai. So chah kni ki mar ki mata yong i man ko ka jingdoh nong ko khro. Tæ hei jingyatoh kani na ka liang ka yong nga kam president, booh ka jingkyrpad ya ki bor yong ka district, khamtam ya kitu kiwa lai kem ya kitu kiwa dai jhur dai soh, wa chwa u kem ya ki, sñiawbha klam chwa de ktien, pynsñiawthooh ya ki kam ki nongchong chnong, yow krehlang i chirup chirup neibynta ka bha ka miat yong ki imlang sahlang. Na ka liang yong ka seng i sñiawsih i, dap i mynsiem u sñiawsih halor kani ka jingleh u DC, mei lad u ya chem u i. Tæ ka bynta ko ar ko kwah u klam hini toh kam yoh i lyngba ki khubor ki media kiwa da mih ha ka por nei step, wa boon na ki nongchong yaw yong i da chah kni ki ya ki jhur ki soh ki mar ki mata ki yong ki ha ki bor yong ka sorkar yong ka West Jaintia Hills District. Pynman ko i u dap i da ka mynsiem ko sñiaw khia, ko sñiawsih adooh katæ katæ. Kam ki nongchong chnong, kam ki nongkhih mala, hato i mem hok i mo u lai da i ki mar ki mata ki yong i. Nga kwah pynkynmaw chisien wa ong i ka total curfew, nga yoh ko boon hi ki dukan yoh ki u dai kat wa ngai wa mon ki. Hawa ki wi yoh ki u dai, i kam ki nongmala le em hi ka hok u lai. Neibhah hawa i u li toh lem hoi, hap i mih chakhmat yow li dai ki jhur ki soh yong i. Hynrei ko sñiawsih ti manda rah i chah kni ki. Nalor wym yoh de u li khih ha kini ki ar bnai le bnai. Soo chah knieh ki mar ki mata yong i, man ko ka jingdooh nong ko khroo. Tæ hei jingyatoh kani, na ka liang ka yong nga kam president, booh ka jingkyrpad ya ki bor yong ka district, khamtam ya kitu kiwa lai kem ya kitu kiwa da jhur da sroh, wa chwa kem ya ki, sñiawbha klam chwa da ki ktien, pynsñiawthooh ya ki kam ki nongchong chnong, yow krehlang i chirup chirup neibynta ka bha ka miat yong ka imlang sahlang.